Тахана хьарам, хьаналла Ӏер гӀоли ду, хьаналла Ӏер гӀоли ду, хала долуш, къаьхьа долуш. Иза, масалан, хьарам некъаца шен дахар дӀахьочул иза атта долуш. Тахана Делан Элчано ала ма аьлла: «الدنيا جنة الكافر وسجن المؤمن», или «سجن المؤمن وجنة الكافر», аьлла Делан Элчано. Бусулба сагана набахти санна ду кху дуьнен чохь долуш долу дахар аьлла. Керист сагана ялсамани ю аьлла. Керист сагана ялсамани ю, я вон сагана цу юкъе догӀуш ду иза. ТӀаккха ялсамани ю, хӀунда аьлча цо бусулба саго дозанаш, Делан дозанаш лара а деш, хала далехь, атта далехь дӀахьо цо иза, вукхара Делан доза ца лара, цхьа Ӏамал лара ца до, ткъа вайн ма хаьа, Дала вай адамашна зуьйш, и напха бусулба волчунна, керист волчунна луш ма ду иза. Бусулба волчунна, керист волчунна луш ду иза. ТӀаккха тахана цхьаволу бусулба саг АллахӀ Дала шена везаш хилла зоь иза. Шена везаш хилла зоь иза. ТӀаккха шена ца везаш верг АллахӀ Дала ца зоь. ТӀаккха сахьабашна юкъахь вайн ма хаьа, сагатдеш хилла нах бу, сагатдеш хилла цара, шаьш зе ца зуьйш АллахӀ Дала. Зе ца зуьйш, зама еача, сингаттам бохуш хилла царна: «Я АллахӀ, шайгара хӀун даьлла техьа?» Цундела тахана бусулба саг зе зуьй АллахӀ Дала. ТӀаккха цунна хало тӀе йогӀу, иза зе мел зуьй, иза чекх мел волу АллахӀна герга вуьту иза. Цундела цхьа шеко яц, иза долуш ду иза. Амма цхьа муха цунах, иштта хила массо а иштта ду аьлча, иштта дац иза. Да, цхьа дукха чӀогӀа иштта хета иза: «لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد», боху АллахӀ Дала. ДӀа ма хьежалахь оцу керист наха юуш йолу паргӀато юй, кху дуьнен чохь шайн баха а боьлхуш, паргӀат баха а боьлхуш, ба бохуш. Масалан, ба вай. Тахана а дан ма дуй иза. Тахана, масалан, керист саг мичча а шен луъучу дӀавоьду, и шен рюкзак тӀе а кхуссий, шен малов путешествовать до цо, массо а ма до цо. Тахана бусулба саг и дан волавелча, цхьанхьа чу ца вайта, вукханхьа депорт йо, вукханхьа юхаверзо. Бусулба мохкаш болуш а, масалан. Ва, къаккъала юхаверзо на пустом месте. А керист сагана хуьлу иза? Ца хуьлу шуна иза. Керист саг ца верзо шуна. Бусулба махкахь ца верзо шуна керист саг юха. Масалан, бац. Хуьлу Турция, Сауди, башхалла яц иза. Керист саг массанхьа неӀарш хьайиллина ю. А бусулба сагана муххале и тӀаьхьа иштта дин долуш цхьа Делах кхераш волчу иза вале, хьан муххале хала хуьлу цунна. Цундела: «لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد», боху АллахӀ Дала. «متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المصير». Цара дууш долу дуьне цара бахар бар, цунах ма хьегалахь, боху АллахӀ Дала. Цец ма вийлахь цунах. ТӀаккха цаьргара йолуш паргӀатонах цец ма вийлахь, «متاع قليل», кӀеззиг долуш долу хӀума ду хьуна иза, «ثم مأواهم جهنم وبئس المصير». Цул тӀаьхьа церан берзар жоьжахати хир ю шуна, вон верзар ду хьуна иза, боху АллахӀ Дала. Цундела иза АллахӀ Дала кхоьллина иштта суннат ду-кх иза.